Hello, karibu naende. Eye korokunga bosongo ritongo. Mbuya mono enere station yemo. Egotebania ekene naende twasemania ekegusii ase amagoso are twagororana. Igo karibu sana. Etopic ya rero, igo ntaete goadvise abagusii mbare baminto bachaka konyora chibesa bwango gose bagendete korigia chibesa ase obwango. Gose bagendete konya korigia ase chinchera awabo chia okonyora. Egento nkere ekemo nacha konyora ng'a abagusii baminto goika totebani ekene naende abanto bamanyene egento bikogenda. Naende gose igo ngokwanera egento nachire kogundua ekenyene inche bweka. Egento nkere nagunduire buna bono okonyora gose gwachire ase egete, saa chinde nyasaye ogokonyire gwachakire kwaria ekarikiro gose na akagasi ase egete gwachakire konyoranyora obobesa enchera gete, tari nyinge obobesa obosiniini, lakini saa chinde ase eng'encho kwarwete gose na ase ochandegete pi, nyasaye ogokonyire gwachaka konyora akabesa agake, kwamanya goika ase egete, bono mogochi kogenda gose mokoumerana gose na efamily nka iga gose na abairi, chiaunty, abasani, chicousin, chiuncle, mwensi noo more, gose kende kiaba gose mwaumerana chirusa, gwachaka konya koba ng'a bono naye konya kobaa esukari, eaunty gete egocha gwachaka koa soki ng'a gento gete ng'a naye okomogorera esukari kwamoereria. Gento gete ng'a bono otaete gosurprise abanto bamino ng'a siku hizi tori bobe. Gwachaka koba koebeka mstari bwa mbere, kende gochi koboriwa efamily gwateba ng'a eki nerure ninche nkore ki? Ninche ndue, ninche nkegore, gose ninche nkore gento gete. Omwana ominto ntaete goteba ng'a ira ng'ora. Abanto bare gusii gose abairi igo bare abanto ba ogokumi sana, gose abanto ba nka bare abanto ba ogokumi sana. Abanto bamanyani bakogundua ng'a siku hizi nkonyora ore na kaba agake, ndio utajua. Rituko erio okonyora ng'a onde bwensi naigwa rikuba okoigwa ng'a nyarebe ominto omwana one, omwana omoiseke ominto tata nkonye igo nde bobe. Egento eke gekombwata omogongo bwaki, igo ntagete eriogo nkonye ebesa nchie nyagetari. Gokoumerana kende para ng'a siku hizi yaya eng'ombe yane yaigwa bobe, ntomera ebesa gaki ngore eriogo kiang'o ndwanerie eng'ombe. Cousin yago onde bwensi nonye na oyore nka bosa okogenda epikipiki, ng'a bono okogani kende ogoakera esimi ng'a nyarebe siku hizi bwana nde down gaki ntomere kende ndagerere, kwamanya konyora kwanyorire esabari ya abanto barabwo bagokoigorera gocha ng'a na chibesa bataete obatomere. Naye ase eng'encho kwabaorogetie ng'a nobwate, naende saa chinde okogani korenda erieta ng'a bono koyaka ekube ase erieta ng'a saa chinde bono obwate chibesa, okani koegerera erieta bakwo boe. Totaete kobatebia ekene ng'a yaya oria na omosara nachete noro rigia erusa nkarwa, bono iga timbwati. Gwachaka koebeka chipromise chinyinge chitaiyo, gwachaka konya kobatebia omonto ogocha komanya ng'a echi na egento egeke, lakini inche ngokonya iga nyorore. Abanto mbari gokonyeka, abanto mbari goisaneka na ogokonya, nobakonya rimo, bono aye bono nobakorosia engoro ase bagosoyia okoboko kera rituko. Tiangotebia ng'a egento eki arabeire problem ase abanto abange, na erio abanto batari gokwana. Omonto akobangerwa emechando na abairi bataete bakonywa, mpaka omonto osinywe ng'a konya ninche baganyete. Aye bweka bakobangera emechando igo gwacha kwanyora ng'a saa chinde gwaikire ase, nonye na echoo tokonyara koagacha, ase eng'encho otaete kogokia abanto bamino ng'a yaya nabo okobakonya goikerania buna batagete. Na rero ntaete ngote ng'a buna okobakonya iga gwaikerania, eraundi ende bagokorigeria ekenene ake. Omonto ataete omokonye kwamokonyete gose siringi 500, eraundi ende agotebia abwate eshida ekoira chilifu 2, eraundi ere chilifu 10, na abande kera omonto noranyare oroche. Abanto baminto ase yaika ere ase ande bakania ng'a yaya riria nagokonyete riria mbuya ake narenge bono timbwati.
nyagwetete koirusia ase obokong'u obo. Abairi aba nabo baria ogocha gokonya gocha rituko ogocha gotiga kobakonya, utaniambia ama utakumbuka hii maneno. Ebitina baragokora tokwegena, nonya onde ototanya koba omorogi rituko ere rakobera omorogi. Abanto baito abagusii na abanto igo tore abanto ba ogokumia. Ntonga abaikuyu, abaikuyu mbari gosabana besa rahisi. Omonto agokonya na ebesa ase abaikuyu, ekero aroche ng'a nyarebe oigoire ebiasara agokora, ebesa yamoremire tomochangere achake. Lakini gokonya omonto bosa igo nari ogokora kende chibesa boikuyu ng'o tokorora. Lakini gusii, abagusii baremeirie abamwabo. Akamura gachia karikwa gose ng'a bono konyora iga chiandigete bono gasomasomera obokong'u iga, gacha gatara nonye Nairobi aria karikwa bwa omoindi, gacha konyora omosara 20,000, 30,000. Ng'a bono okogenda nko asibetie agakoti buya, agorire agakoti agajinisi, esuti yanse na igoro, na ebikurutu bisa chisafari boot, ochiera nka ng'a bono siku hizi tadi mbuya are, gose Evans mbuya are. Omonto omanya kooroka nka bono ng'a ase eng'encho are buya ochaka koa ng'a bono atakogokia nko, ochiere anko gete 1000, ochiere oyonde 1000, ochiere oyonde 1000. Ougete eraundi ende mbaragotiga gose bagotwara eshida. Bono nare nkobataria ng'a abanto baminto, abanto nabo bagokobangira emechando mpaka aye beka onsinywe bwakonya. Rituko ogocha kobasieka ng'a yaya na inche tiga ndare agacha nonye na enyomba, gose ndare akanera nonye na abana bane eschool fees, hiyo siku ndio utajua. Abagusii baito ebarengereti ebirenge ebibe, kera omonto especially abanto bare nka, ebataete bakonya ogokonya bweka. Mbataeti koinyora ng'a oyo tokonya gotukoria ere bono, inche bweka bono nkare komosaba. Nobatebia ng'a nyarebe buna agonsaba naye nabo ogonsaba na nyarebe boigo, gaki kora inche ng'ira ng'ora mbari koigwa. Igo bono nare nkobakania ng'a onde more gusii nainwe ira ng'ora, giakonya koremaria abairi, koroche bono anyorire, taraki nakora kende tiga komosaba. Saba baria moroche barakorakorire baagachire nonye chigorofa chinsobo, bakorete ebinto ebinene bikororekana. Tiga gosaba omonto onyorire akabesa agasiniini, otabwati nonye na enyange. Nainwe ira ng'ora, nabo mokonya koenana chibesa ofio ofio konya koorokia ng'a bono example buna bono ntebe gose ng'a bono whatsapp group yachakwa gose na eyefamily, komenya konyora ng'a bono gose mbokong'u mwatwara, ng'a bono aye ase eng'encho kwarikwa, abande bakorwa 500, aye kwagania oruchi ribusano, kogosa abande ng'a aye nobwate. Bono aye naye kwebeka engori. Rituko ogocha gotwara eshida, roche orangeri boka emechango ya chikanisa, inche nagotebia, na besa tori obwate. Igo bono ira ng'ora, manya ng'a nonye ekero okorwa omochango, kwarwa omochango orwa ekewango, tiga korwa ebesa ase eng'encho otagete kogokia abanto gokweremari. Igo mbuya mono ase rituko ria rero, tiga nkorere iga iga, naende ninche ng'iche na obosemi bonde bochiete oo, okwanere enkwana eywo eywo okorwa chibesa otari kwebanga. Mbuya mono tiga mbatige, nyasaye oyo.